ถ้าเราเป็นมะมุมมัสบุกของการละหมาดซุบฮ์ มักริบ อิชา ท่านละหมาดหนึ่งรอกะอัต รอกะอัตที่สองสุนัตให้อ่านดังไหม Yo. Jemaah betul juga, tapi kito tak dok buat jemaah. Kito de satu rakaat, hok yang keduo tu keno baco derah betul. Tapi dok doh, malu doh. Mari lewat sangat dio pun. Ha, dio. Hok dio tanyo ni buke jemaah. Maghrib, Isya, Subuh. Ha, tu. Kito de satu rakaat. Lepah tu bo kito de satu rakaat, makno rakaat yang keduo hok kito tu lah sunat baco koho ke derah. Iyo, doh kito baru so je baru tu. Hok yang keduo tu baco derah. Ha, baco derah. Ha, tu dio dok, baco derah. Walaupun jemaah pun baco derah jugo. Tapi jare ore baco derah. Tu buleh pun nok menusuk lek tie, dio buleh menusuk lek tie. Kok ore tahu kato kito mari lewat. Ha, yo baco derah, ha. Ahmad Qasim dio tanyo. Yo baco derah. Ahmad Qasim keno baco derah. Ore laki lah ni dio oyak, wanita dok. Ha, wanita koho sokmo dio.